Jangan sepelekan batuk, jika tak kunjung sembuh waspadai penyakit ini. Batuk-batuk bisa jadi tanda penyakit serius yang mengancam jiwa. Apabila batuk telah berlangsung selama lebih 2 minggu atau tak kunjung sembuh meski telah minum obat, jangan tunda untuk periksa ke dokter. Berikut 5 penyakit serius yang perlu diwaspadai ketika batuk tak lekas berhenti. Yang pertama, pertusis. Pertusis atau batuk kerijan merupakan penyakit menular akibat infeksi bakteri pada paru-paru dan saluran pernafasan. Pertusis berupa batuk keras terus-menerus setelah tarikan napas panjang. Gejala awal pertusis mirip dengan flu, yakni pilek, batuk ringan, dan demam. Lama-kelamaan batuk ternyata tak kunjung sembuh. Bila tidak segera ditangani, pertusis bisa berkembang jadi penyakit pneumonia. 2. Kanker paru. Dalam penelitian yang diterbitkan di jurnal Chest, sekitar 60% pasien kanker paru-paru mengalami batuk kronis. Batuk bahkan seringkali menjadi satu-satunya gejala kanker paru yang muncul. Waspadai kanker paru bila batuk telah berlangsung lebih dari 2 minggu dan disertai batuk berdarah, suara serak, lendir berwarna, nyeri menelan, dan nyeri di dada. Kanker paru pun tak hanya perlu diwaspadai oleh perokok, tetapi juga yang tidak merokok. 3. Pneumonia. Batuk yang tak kunjung sembuh juga menjadi salah satu gejala umum dari pneumonia. Batuk biasanya memburuk pada malam hari. Jika batuk tak sembuh setelah 10 hari, sulit bernapas, nyeri dada, demam, lendir, batuk berwarna hijau atau kekuningan, lakukanlah pemeriksaan lebih lanjut ke dokter. Tes darah dan rongsen dada diperlukan untuk mengetahui adanya penyakit ini atau tidak. Pneumonia umumnya disebabkan oleh infeksi bakteri Pneumococcus. 4. PPOK. Penyakit paru obstruktif kronik atau PPOK merupakan salah satu penyakit paru yang banyak ditemui. Penyakit paru ini bisa menyebabkan kesulitan bernafas. PPOK rata-rata dialami oleh perokok. Seseorang yang merokok maupun mantan perokok yang mengalami batuk kronis dengan banyak lendir, terutama di pagi hari, waspadai PPOK. Gejala lain PPOK yaitu sesak nafas. Jangan abaikan masalah PPOK karena bisa menurunkan fungsi paru. Yang terakhir, tuberkulosis. Tuberkulosis atau TB adalah penyakit yang disebabkan oleh kuman tuberkulosis. Seseorang yang kekebalan tubuhnya lemah dari berisiko terkena tuberkulosis. Gejala tuberkulosis antara lain batuk-batuk yang tak kunjung sembuh, nyeri dada, kelelahan, penurunan berat badan, demam, berkeringat di malam hari, bahkan terkadang sampai batuk darah. Tuberkulosis bisa berakibat fatal jika tidak diobati sampai tuntas. Kuman tuberkulosis bisa menyebar ke tulang belakang, persendian, otak, bahkan jantung. Itulah sedikit informasi tentang penyakit yang timbul saat batuk tak kunjung sembuh. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.